pebbu'i masara pakkanreang isi untuk indo, untuk ambo anakta. Nappaki jokka masiji, de' pernah ketu matinro. Tapi de' namarigaga Bapak Ibu, nasaba subue iyanaritu subuh ke-29 bulan suci Ramadan. Aja kammani melo mopi mattarawe, malleppani tai sengadi, de' na namattarawe tai Bapak Ibu. Toppai mappasi. Itu pung narekko ridapi mopi, napinrangi mopi umuru Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, karena kita masih diberikan kesempatan, harusnya ripaterri-terri memenni aleta, nasaba magai, iya je tu ramalang, ko tania alena salaiki, idi salaiwi Bapak Ibu. Jadi nasaba macawe'ni nasalaiki, oleh karena itu manfaatkanlah waktu yang sedikit ini, pamegai toba'ta lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba yang kita harapkan di bulan suci Ramadan, iyanaritu la'allakum tattaqun, iyanaritu orang-orang yang bertakwa. Sininna tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku yang keriamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi ero nangnge tellue tinro nabagi anre gurutta, engka tidur ilahiyah, sunnatullah, dan syaitaniyah. Sinangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napaggurungengngi okko benena Aisyah radhiyallahu anha, "E Aisyah, narekko melokko matinro Aisyah, patemme lale korangnge." Tentunya makkedai Aisyah ri wettuero, "E surona Allah Ta'ala, melo najje matinroe, ulle mopaga naseng baca ro korangnge patemmai 30 juz?" Aga pappebalinna Nabitta, "E Aisyah, narekko engkako bacai surat Al-Ikhlas bekka tellu, majeppu mulolongenni tu appalanna pada elona narekko engkaki patemmai riasengnge akorangnge." Jadi itu perintah Rasulullah kepada Aisyah, Bapak Ibu, narekko melo'i matinro, patemmai jolo akorangnge. Yang kedua, makkedasi Nabitta, "E Aisyah, narekko melokko matinro, majeppunna engka laloki simata millau doangengngi sininna umma sellengnge." Jadi narekko meloki matinro, simata illau doangengngi sininna selessureng selletta. Makkedani Aisyah, "Mappekko carana surona Allah Ta'ala?" Makkedai Nabitta, "Bacai, Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhu wal amwat innaka samiun qaribun mujibu da'wat wa ya qadiyal hajat." Jadi simata rillau doangengngi selessureng selletta, Bapak Ibu. Nasaba narekko simata illau doangeng te madeceng, insya Allah lebbi mariolo kidi nalolongeng, ilolongengngi decengnge ribanding to illau doangengnge madeceng, Bapak Ibu. Sinangi napaggurungengngi Nabitta okko benena, simata illau doangengngi selessureng sellemmu sebelum engkamu matinro. Kemudian yang ketiga, aga si parentana Nabitta okko benena sebelum engkana matinro? Makkedai parentana Nabitta okko benena, "Assalawakko okko nabi-nabie, khususna okko iya, supaya nanti di hari kemudian kita diberikan syafaat oleh Rasulullah dan nabi-nabi yang terdahulu." Jadi engkaki simata massalawa sebelum matinro, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad." Simata massalawaki, Bapak Ibu. Kemudian yang terakhir, pesan yang keempat yang disampaikan Rasulullah kepada istrinya sebelum tidur, iyanaritu, "E Aisyah, engka laloko haji nennia umroh sebelum engkamu matinro." Jadi makkedai Aisyah, "Pekko caraku menre haji nennia umroh?" Makkedai Nabitta, "Bacai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar." Ero ribaca, Bapak Ibu. Ribaca ro bekka tellu, insya Allah naseng Nabitta rilolongenni pakkasiwiang hajjie nennia umroe sebelutta matinro. Sininna tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku yang keriamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi narekko simata engkaki amalkan ini ajaran yang disampaikan oleh Rasulullah, eppa nasampaikan Nabitta okko benena, insya Allah weddingngi makanja kehidupatta pas kita bangun tidur, sinnangi simata ribaca, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur." Aga pabbettuangenna? Simata sukkuruki lao ri Puang Allah Ta'ala, nasaba engkata napoto pole riasengnge amatengetta. Nasaba iya je tu riasengnge tinro, Bapak Ibu, amatengeng beccu. Jadi itu amatengeng beccu e, makanya kita dibangunkan pada saat bangun tidur, engka laloki simata sukkuru lao ri Puang Allah Ta'ala. Ero pappagguru makkeda ero amatengengnge sesuatu yang pasti. Narekko mate tauwe, tidak bisa digerakkan, Bapak Ibu, pada toni ko matinro tauwe. Ko matinro tauwe, namo talai dis mappulo juta de to nalai. Seperti itulah yang disebut dengan mati kecil, Bapak Ibu. Sininna tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku yang keria maseri Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyawe sudah kita masuki subuh ke-29. Jadi, yang iya melo lo palettukeng manengki ko idi Bapak Ibu, tentunya maegani pakkasiwiang pura ripigau, maegani sempajatta, baik itu sholat wajib maupun pakkasiwiang sunnata, maega taraweta, maega sempajang tahajudta, maega puasata, maega sedekata. Jadi saya mengharapkan Bapak Ibu, sininna ero amala madecetta, tu padecengi laloi riasengnge niatta Bapak Ibu. Nasaba magai, nasaba masala-sala ammani ero nia'e, na ero amala ero ibadah-ibadah yang kita laksanakan, de gaga rilolongeng ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, nasaba magai ero nia'e de namakanja. Jadi ini harus diperbaiki dulu Bapak Ibu, padecengi ero niatta. Karena kapan ini niat masala-sala Bapak Ibu, puru bawangngi mabbere jama, massempajang, narekko de namakanja niatta lao ri Puang Allah Ta'ala, de natarimai Puang Allah Ta'ala. Oleh karenanya itu perbaiki niat Bapak Ibu, padecengi niatta. Aja natu makkasiwiang makkeda melo'ta riasa ri padatta rupa to rajin mabbere jama, jangan seperti itu. Tapi beribadahlah kepada Allah betul-betul imanan wahtisaban. Teppe nennia betul-betul ikhlas ki lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba narekko engka nero monro ri lalenna atitta teppe'e dan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti nawala Puang Allah Ta'ala ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, makkedai, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah." Majeppu namo simperra'mi kama-kama deceng ripigau, insya Allah pasti nawala Puang Allah Ta'ala ero pakkasiwiatta, Bapak Ibu. Namo cedde'mi ibadata nawala Puang Allah Ta'ala, narekko engka mui makanja riasengnge nia'e lao ri Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku yang keria maseri Puang Allah Ta'ala. Tadi saya menyampaikan bahwa iya je tu meloe ricapai ri lalenna uleng Ramalang, iyanaritu la'allakum tattaqun, iyanaritu tau metau e lao ri Puang Allah Ta'ala adalah orang-orang yang bertakwa. Bagaimana melihat kualitas takwa kita setelah ditinggalkan oleh bulan suci Ramadan? Iyanaritu leritani Bapak Ibu, selesai matu uleng Ramalang, engka manemmuki ga makka ajeta lao mabbere jama ri lalenna masijitta. Yaregi makkeda, de' to naganengka pada ribicarai jana padatta rupa tau. De' to naganengka lesa bawangngi palla'na bali bolata. De' to naganengka lesa bangngi galunna bali galutta. Ini menandakan bahwa ketakwaan kepada Allah, lehindari manenni sininna ero gau'-gau' nappesangkangngi Puang Allah Ta'ala. Narekko de' manenna ripigau'i gau'-gau' majae Bapak Ibu, insya Allah okkotuni ridolongeng riasengnge kualitas la'allakum tattaqun. Inaro riaseng betul-betul tau metau lao ri Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikku yang keria maseri Puang Allah Ta'ala. Setelah kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tentunya pada melo manengngi mallolongeng to deceng, namo mateki rilolongeng to decenna Bapak Ibu. Nasaba magai ero amatengengngi de' gaga tau missengngi. Oleh karenanya itu, karena kita masih diberikan usia oleh Allah, dipinjamkan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, manfaatkan umur ini untuk memperbanyak tabungan-tabungan akhirat di dunia ini. Makkedai Nabitta, "Idza mata banu Adama inqata'a amaluhu illa min thalathin." Narekko mate naseng ana' appuna Adam, mappettu manenni sininna amala madecenna kecuali engka tellu. Yang pertama, iyanaritu sadaqatun jariyah, passidekka mallari'e. Wettunna mattarawe tauwe Bapak Ibu, nasampaikan penita masijitta, makkeda ilodongeng manengngi orang-orang yang tau yang manengnge berkontribusi pembangunanna masijitta. Insya Allah, dia akan mendapatkan yang namanya amal jariah. Namo mate, engka mompi nalolongeng riasengnge appalanna, nasaba lerita masijitta maloppo, alhamdulillah, mega to jamaahna. Itu yang kita syukur, Bapak Ibu. Nasaba mega to tu masiji maloppo, tapi lebih la jarimi jamaahna. Tapi alhamdulillah kita di Nur Tarbiyah, alhamdulillah simata maroha le pabbere jamaah, Bapak Ibu. Tentunya orang-orang yang menyumbang, apalagi di sininna jamaah yang telah menyumbangkan sebagian hartanya selama di bulan suci Ramadan ripattami ri masijitta, Bapak Ibu, insya Allah mancajiwi amal jariah matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi namo mateki simata nonroi tu mabbere jama masijie, Bapak Ibu, kita selalu mendapatkan pahalanya di hari kemudian. Itulah yang disebut dengan amal jariah. Jadi aja'na yasekkekang ero waramparangnge, Bapak Ibu. Nasaba appunnangeng mannessata idi engkami tu tellu. Iyanaritu yang pertama, yanrei gangkanna cappu. Itu sudah jelas bahwa kita yang punya. Yang kedua, iyanaritu engkanero pakeangnge ripake gangkanna buru. Itu sudah jelas kita yang punya, Bapak Ibu, nasaba de naga to mai pake bekasta narekko buru ni. Kemudian yang ketiga, appunnangeng mannessata, iyanaritu engkanaki pajokkero waramparatta ri laleng naporioi Puang Allah Ta'ala, karena kita akan mendapatkan balasannya di hari kemudian, Bapak Ibu. Ero waramparatta tu taroi mopa ko bolata, itu belum tentu menjadi milik kita. Nasaba magai, de nalerisseng makkada mateammaki baja sengadi, ero hartata, tania didi punna, yang pemiliki itu adalah ahli warista mani bawang. Jadi seperti itu, Bapak Ibu. Oleh karenanya itu, manfaatkanlah sedikit bulan suci Ramadan, ripamegai riasengnge passidekkata, baik itu kepada keluarga, kepada orang-orang yang tidak mampu, atau ripattami ri lalenna masijita, Bapak Ibu. Nasaba beda tu massidekkaki ri lalenna uleng Ramalang nennia ri saliwenna uleng Ramalang. Sininna tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikku yang keri amaseri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, iyanaritu amalan yang tidak putus pahalanya, iyanaritu awaladun shalihah yad'ulah. Dan ini yang sangat penting, iyanaritu engkanaki salai lapong anak-anak, iyanaritu orang-orang yang soleh atau soleha. Aja nasalaiki anak-anak, Bapak Ibu, mancaji bebangi lokko idi. Pekko yaseng mancaji bebang, iyewe anak iyewe nadapini usia balik, de mopa napigau'i riasengnge sempajangnge. Padahal napaggurungengngi Nabitta, Bapak Ibu, usia 7 tahungnge lapong anak-anak'e risuroni massempajang. Narekko natujuni masa balikna de mopa namassempajang, majeppu makkeda Nabitta, oddini le gasa-gasa narekko ballegenna depa namassempajang. Ini perkataan Rasulullah, Bapak Ibu. Nasaba magai, makkedai Puang Allah Ta'ala rinna Akorangnge, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." E sininna tau mateppe'e, jagai alemu nennia keluargamu pole ri apinna naraka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Idi manenna riaseng tau mateppe, rijagai aleta nennia keluargata pole ri apinna naraka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Apalagi kita sebagai kepala keluarga, idi tomatoa uranewe, makkedai Puang Allah Ta'ala Korangnge, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Jadi laki-laki itu adalah pemimpin untuk perempuan, jadi idi mempunyai peranan penting di situ, Bapak. Jadi ero anakta, passikola memeng niko pesantrengnge ri wettunna beccu'na. Nasaba magai, kewajiban orang tua kepada anaknya engka tellu. Yang pertama, an yuhsinu ismuhu isa walad. Riwerengngi aseng anakta narekko jajiwi. Itu yang pertama menjadi kewajibatta idi lapong tomatoa. Jadi memberikan nama kepada anak pada saat lahir itulah kewajiban kita sebagai orang tua. Jadi riwereng laloi aseng makanja, Bapak Ibu. Iyanaritu aseng-aseng yang mengandung doa, supaya simata riteppu asenna ero lapong anak-anak, simata riello doangengngi, wedding toi makanja ampe kedona. Janganlah kita melihat nama-nama artis, makkeda ero artis e meka pappeda asenna anakku, jangan sampai artis itu de namassempajang. Untung ko selleng moi, magani ko de to naselleng, Bapak Ibu, riaseng toni anakta artis, iello doangengngi mappada sipa'na ero artis e, gangkanna de namassempajang iya lapong anak-anak e. Oleh karenanya itu, berikanlah nama-nama mappada aseng-aseng nabie supaya mancajiwi akkacoereng okko nabi-nabie narekko riteppulengngi asenna. Engka siddi carita, Bapak Ibu, iye caritami tania to anu tongeng. Caritami palettukekki. Ini carita menyangkut dengan nama-nama anak. Nasaba terkadang engka anak-anak gara-gara asenna tu, Bapak Ibu, simata yelle-kelle iko sibawanna. Ini carita makkeda engka anak-anak yasengngi Lapitu. Iyawe Lapitu, Bapak Ibu, narekko jokkai massikola, simata yelle-elle ko sibawanna, nasaba asenna kasi Lapitu. Jadi simata masiri lapong anana, minder iya lapong anana sebab simata elle-elle kolo sibawanna. Apa yang terjadi? Ternyata iya Lapitu, Bapak Ibu, rajin lo mabberjama ri masijie. Nengkalinga ustaz e maccarama, makkeda narekko turungi Lailatul Qadri, agi-agi irlau majeppu natarima Puang Allah Ta'ala. Gangkanna Lapitu, singkat cerita, moto Lapitu massempajang tahajud, Bapak Ibu. Pada saat dia bangun sholat tahajud, sesuai dengan tanda-tanda Lailatul Qadri, napaturung tongi Puang Allah Ta'ala Lailatul Qadri. Aga paddoangenna Lapitu, Bapak Ibu? Makkedai paddoangenna, "Oh Puang, narekko engka teppu yasekku, majeppu nakennai lasa jamba-jamba." Ero paddoangenna Lapitu, Bapak Ibu. Apa yang terjadi? Setelah esok harinya, loi massikola Lapitu, gora maneng ero sibawanna simata melle-kellei. Engka si Lapitu, gangkanna lari maneng sibawanna lo WC nasaba jamba-jambangi, Bapak Ibu. Apa yang terjadi? Ero tomatoanna resah juga, Bapak Ibu. Nasaba magi narekko riteppu asenna lapong anana, simata nakenna maneng lasa tauwe. Natiwini lo to maccae. Iyatu makkeda biasana di makkelo massanro. Jadi waktu dia membawa ke orang pintar, makkedani indo'na, "Meloka makkutana, ero anakku magi nengka narekko riteppu asenna, simata nakenna lasa tauwe?" Makkedani ero sanroe, "Makkeda niga asenna anakta, Ibu?" "Ero asenna anakku iyanaritu yawana aruwae, yase'na ennengnge." Aga nappo sanroe makkeda pitu tu naseng, gangkanna sanroe de'to najaji massanro, Bapak Ibu, nasaba nakenna toi lasa. Ini adalah cerita, Bapak Ibu. Apa hikmah? Apa hikmah dari cerita ini? Tenna to tongeng, Bapak Ibu, ini cuma cerita, cuma kita mengambil hikmahnya. Apa hikmahnya? Makkeda ero asenna ananae, Bapak Ibu, ripadecengi. Janganlah kita memberikan nama weddingngi elle-kelle ero anakta, gangkanna harusnya dia bisa belajar dengan baik, akan tetapi yelle kesiko sibawanna, gangkanna minder untuk bergaul sesama temannya. Akibatnya, kehidupan sosialnya itu terkungkung, Bapak Ibu. Misiri lo sibawa maccule sibawa sibawanna. Nah, ini ceritae nange aja tu mappadaro ceritae. Nasaba narekko turungi Lailatul Qadri, iya nappaggurangngi Nabitta ribacai, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna." Ero simata ribaca, Bapak Ibu, supaya narengngi addampengeng Puang Allah Ta'ala. Nennia aja to tu jokka massanro. Nasaba ero assanrongengnge itu adalah syirik bagi kita, Bapak Ibu. Jadi itu dihindari. Sininna tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikku yang keri amasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi kita kembali tadi ke kewajiban kita sebagai orang tua. Iyanaritu tadi yang pertama, memberikan nama kepada anak yang baik. Yang kedua, iyanaritu ripaggurui anakta mabbaca Korang, Bapak Ibu. Jadi ini menjadi kewajiban kita, makkeda ripassikolai anakta ri sekolah agamae. Banyak sekarang sekolah-sekolah agama, Bu, tahfiz, sekolah tahfiz banyak. Nasaba magai, narekko de'gaga dasar agamana lapong anak-anak, iyanatu namabiasa masussai le didik, Bapak Ibu, masussai untuk diarahkan. Tapi narekko engka dasar agamana ro lapong anak-anak, insya Allah mateki matu pura massempajang simata nillau doangki, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Aja'na waramparami mega riselangi, Bapak Ibu, mahetto-hetto galung riselangi anakta, tapi de'gaga paddissengeng agamana. Apa yang terjadi? Mateki, Bapak Ibu, harusna weddinni nillau doangeng massilagaiwi waramparang maunri, summa na'udzubillahi min dzalik. Nasaba magai, de'gaga paddissengeng agamana, Bapak Ibu. Jadi mending kita tinggalkan, wariskan kepada anak-anak kita iyanaritu paddissengeng agama, supaya mateki matu simata engka millau doangekki ri kuburutta, makkeda ero lapong anak-anak ku pura massempajang, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Simata nillau doangekki, Bapak Ibu, sehingga kita selalu mendapatkan pahala di dalam kuburnya. Sininna tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikku yang keri amasei ri Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, kewajiban kita sebagai orang tua kepada anak supaya mendapatkan awaladun shalihah yad'u lah, iyanaritu ripabbene anakta narekko mencapai usia balig. Ini menjadi kewajiban kita sebagai lapong tomatoa, tapi tidak menjadi juga suatu paksaan. Aja kamani engka anak de'pa napura botting lisu bolana mareppa, bempa matu, jangan seperti itu. Nasaba ini sesuai dengan kemampuan orang tua juga, Bapak Ibu. Memang itu adalah kewajiban untuk kita sebagai orang tua, tapi tidak menjadi paksaan untuk segera narekko de'pa nariulle, Bapak Ibu. Sininna tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikku yang keri amasei ri Puang Allah Ta'ala. Amalan yang ketiga, iyanaritu simata riolongeng pappedecenna ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Narekko punnaiki paddissengeng Bapak Ibu, riappagguruang ero paddissengetta, paddissengeng madecetta okko padatta rupa tau. Mengajarkan ilmu-ilmu yang baik kepada orang lain. Nasaba narekko purani yappaggurungeng paddissengetta ero makanjae, ero madecengnge, dan itu diamalkan oleh yang kita ajarkan, insya Allah simata lolongengngi decenna lettuki matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Apalagi narekko ripagguru memenni tauwe mengaji, apalagi narekko ripagguru memenni tauwe agama, apalagi narekko semua apapun yang ilmu yang diajarkan selama itu kebaikan, insya Allah pasti akan dibalas nanti di hari kemudian. Sininna tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikku yang kere amaseri Puang Allah Ta'ala. Sebelum ututup ceramahku, saya pesankan kepada Bapak Ibu, sebelum kita menghadapi hari raya Idul Fitri, kepada lo manenni siaddampe-dampengi padatta mabbali bola, padatta massalessureng, terkhusus lo ri to duae pajajiatta. Nasaba magai, nasaba narekko tu madoraka tu lo ri to duae pajajiangnge, yaregi pada sisalaki padatta rupa tau, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hablum minallah wa hablum minannas," de' napassarangi Puang Allah Ta'ala. Jadi marilah kita selalu minta ampunan atau melo addampengi lo ri to duae pajajiatta narekko engka attasalatta, sarekkuammengngi kita mengikuti nanti Lebaran Idul Fitri, weddingngi mapaccing maneng messu pole uleng Ramalang, sehingga weddingngi mappaneng rekko rijajingekki pole ri babuana indota, de' gaga siseng dosata, nasaba magai pura manenni ritobakeng ri lalenna uleng Ramalang, purani siaddampe-dampengi sibawa bali bolata, purani siaddampe-dampengi sibawa silessuretta, purani siaddampengi sibawa to duae pajajiatta. Supaya makkedai Puang Allah Ta'ala akorangnge, narekko siame-ame'ni maneng idi sikampotta, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walau kana ahlul qura amanu wattaqau lafatahna barakatim minas samai wal ard." Narekko pada meteppe'ki, pada metauki idi rupa tauwe, majeppu nabukkakaki barakka'na Puang Allah Ta'ala pole ri tanae nennia pole ri langi'e, Bapak Ibu. Jadi narekko makanja manengngi kehidupatta, kita sesama manusia saling bersosialisasi, simata menyameng pappeneddingta sibawa padatta rupa tau, mateppeki lo ri Puang Allah Ta'ala, makanja ibadata, napabbarakka ero wassele-wassele galutta, wassele dare'ta Puang Allah Ta'ala, napaturu toi barakka'na Puang Allah Ta'ala pole ri langi'e, gangkanna weddingngi sejahtera kampotta, wedding manengngi lolongeng waramparang maega nennia waramparang mabbarakka, Bapak Ibu. Seperti itu. Nasaba iya je tu waramparangnge sebenarnya, malaki contoh Bapak Ibu, narekko engka manu'ta, engka manu'ta mabessa, biasa tu le panre ko pale limatta, maddeppe manre ko pale limatta, Bapak Ibu. Tapi ero manue narekko malinrangi, Bapak Ibu, namo tu pakkoi ko limatta de najokka maddeppe, Bapak Ibu. Yappeangeppi makkoi anrene nappa nala. Itu pun nala nassilagai siko padanna manu. Begitu juga dengan manusia, Bapak Ibu. Narekko madeppeki ko Puang Allah Ta'ala, makanja sisumpungetta lo ri Puang Allah Ta'ala, makanjai ibadata lo ri Puang Allah Ta'ala, ero dalle'e, ero pappedalle nawerengngi Puang Allah Ta'ala, makanja to tu napanonnongengngi Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Tapi narekko mabelaki pole ri Puang Allah Ta'ala, engka sadalle nawerengngi Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Tapi yakkaresoi, mabbellakessoni, majeppu nakennani bosi, yakkaresoi ladde penappa engka, Bapak Ibu. Nawerengngi sadalle Puang Allah Ta'ala, akan tetapi bedai narekko engkata makanjai sempajatta, sementara maggalungngi, bangngi tauwe ke masijie, ripappisaui jolo jama-jamang linota, nappaki massempajang. Insya Allah, itu jama-jamang linota napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Khususna dalle nawerengngi Puang Allah Ta'ala, saya yakin dan percaya pasti napabbarakka toi Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbikku nennia silessureng malebbikku yang keri amaseri Puang Allah Ta'ala. Makkoniro riala ada siparingerangeng mamuari napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Narekko engka adakku Bapak Ibu, de' nasitinaja milo addampekka, nasaba idi rupa tauwe de' tulupu pole riasengnge atassalang. Al insanu mahallu khatai wan nisyan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.